Ghellâ' kaulâ WA ka Ustadz Salam. Tad, ra-kèra kaulâ nèka mon ta' mangkat, tuan rumah berrâ' napa enten, jân kaulâ. Mon kèra tuan rumah ta' berrâ', kaulâ ta' mangkat bhâi, jân. Tèghâl mè' Kè Mahfud otabâ Kè Ismail sè abu-dhâbu, jân. Yâ, mon Tad Salam pon, Beb, sobung polè, Beb, ngèrèng, Beb, pon, anu, ajunan sè èkasokanè hadir, sè èkasokanè abu-dhâbu. Bân sè ngonjhâng lakar pon abit. Abit sè ngonjhâng pon. Alhamdulillah, dikèr-pèkkèr yang kaulâ, iyâ ikhlas berrâ' berarti. Ya Allah, ya Rabbi. Tapè enga' bu-dhâbuna ulama, termasuk Habibullah Al-Haddad. Nèka adhâbu, mon ibadah sè kodhu apolong, ibadah sè kodhu apolong. Padâ bân pangajiân, orèng pangajiân ghi' bâdâ sè ngajhi, bâdâ sè ngajhâr. Sholat berjamaah, bân cem-samacemma. Maka bân ikhlas ta' ikhlas, iyâ la mangkat. Ikhlas ta' ikhlas, mangkat. Karna, iyâ kodhu apolong, adâ' carètana orèng ngajhâr bi'-dhibi'ân, orèng ngajhi tadâ' sè ngajhâr nèka tadâ', ghi. Dhâddhi kodhu mangkat, ikhlas ta' ikhlas mangkat. Kaulâ ghellâ' è jhâlân bârâmma rèng ko' mangkat ta' ikhlas, ya, kaulâ. Akhèrra kaulâ enga' ka ayat, ternyata Pangèran nèka mamaso' sowarghâ ka bulâ'ânna. Nèka bânnè coma lèbât ikhlas malolo. Ghustè Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Wah, kaulâ aghellâ' è jhâlân mèsem kadhibi' nèka. Mèsem kadhibi'. Ternyata iyâ, Pangèran rè kadhâng mamaso' sowarghâ. Sè èsebbhut sè penting khafa maqama rabbihi. Abâ'na tako' ka Pangèran. Yâ, dhin la abhâjâng wajib ta' èdina'aghi, ta' ngèco', ta' la-nyala. Terros sè nomer duwâ', wa nahan nafsa 'anil hawa. Endâ' alabân napsona. Napso èsoro jhâ' mangkat, soro tèdung, lesso. Mes-lemmes, lesso, soro tèdung. Nèka nahan nafsa. Èlabân napsona, ternyata fa innal jannata hiyal ma'wa. Ih, sowarghâ kèya makè ta' ikhlas rè. Pokok bisa alabân hawa nafsu. Èpèkkèr, cè' nyamanna Islam, yâ, yang. Èngghi mon orèng sè bisa ikhlas, bisa alabân napso, ghânèka tentu sè palèng tèngghi. Mon kaulâ ta' patè tèngghi, ta' napa, mon sè pentèng maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Sowarghâ nèka makè sè palèng mandhâp, pagghun nyaman, ngghi. Oh, ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Seddhâ'-mandhâ'ân sowarghâ. Nèka sampèyan abâyangngaghi napa sè palèng nè'mat, kabâdâ'ân sè palèng nyaman, dhunnya sè palèng masenneng, mabhunga, nèka pagghun kala ka sowarghâ. Dhâddhi kaulâ mangkat, wis la mangkat la, ta' patè ikhlas, sè pentèng alabân napso. Padâ bân sampèyan aslina terro molèya, misal. Tapè karna acara bâdâ pangajiân, kan kodhu ngantos pangajiân. Jâgâ'â kaadâ' ta' nyaman ka tuan rumah, ghi. Aslina ta' ikhlas kèya padâ, pon. Dhâddhi nèka pertemuan orang yang tidak ikhlas bân rèng sè ta' ikhlas kèya nèka. Tapè alhamdulillah, dhâ-padâ napa? Nahan hawa, kaulâ alabân napso lesso terro tèdungnga, terro istirahat, ta' patè nyaman bhâdhân, mangkat, empèyan aghâr dhuliyâ molè, pagghun toju', makè ta', alhamdulillah. Insyaallah padâ lon-calon sowarghâ. Amin, Allahumma. Ngghi, penting jâgâ iman aja, pon. Kè Ridwanullah la, pon apa? Jhâ' matè kecuali nyambi iman. Ngghi, nèka jâgâ iman. Akhir zaman.